Croeso nôl I raglen arall o Arjan gyda fi, Sian. Fel ych chi gallu gweld tu ôl I fi, ystyfi'r wonderful Gay Pride flag. Gay Pride Month! Fi mynd I dangos I chi bach o, ti'n colourful snacks gallech chi wneud. Os ych chi eisiau rhoi arno parti dy hun, so stick around, bitches. I don't know how Holly Willoughby does it. Pwy Holly Willoughby? Dyma'r snack gyntaf, Rainbow Chocolate Pretzels. Nes I torri lawr y siocled mewn I bowlen bach a rhoi e mewn y microwave. A wedyn nes I cael bowlen arall a just droi fel byti 2-3 spoonful o'r siocled gwyn mewn i'r bowlen a cymysgu e gyda'r food colouring. Dumpio'r pretzels mewn i'r siocled a wedyn just gadael e ar y ffoil a just wneud e am pob lliw. Ond na gyd wedyn, ar ôl I chi roi popeth lawr a chi wedi gorffen, just cymryd rainbow sprinkles chi a just taflu nhw ar ben. Nes I gadael pretzels fi am byti awr neu 2 just I caledu. Os hwnna yw'r gair. So hwnna yw'r un gyntaf. Alrighty, so am y snack nesaf, mae rein yn rainbow cupcakes. Yn gyntaf nes I roi blawd mewn i'r bowlen, a wedyn nes I cymysgu mewn y sugar, a wedyn just roi y machine arno. Fi'n really lazy, so fi'n really lwcus o da fi un o rein. Ar ôl hwnna wedyn nes I roi mewn ymenyn a'r vanilla extract. Oedd y recipe di gweud roi fel hanner cwpyn o llath, ond nes I roi way mwy mewn achos oedd e fel Play-Doh, oedd e fel slime. Ar ôl I hwnna cael I cymysgu, nes I wneud yr un peth fel pretzels, nes I just cymryd beth o'n I eisiau, byti 2 blob o batter mewn I bowlen, cymysgu y food colouring hwnna mewn, a wedyn droi e mewn i'r trays. A wedyn nes I roi batter o'r yna mewn i'r trays gwahanol, a wedyn nes I wneud hwnna byti 5 waith eto gyda'r lliwiau gwahanol. Ar ôl I chi wneud hwnna, rowch y cupcakes mewn i'r oven. Nes I angofio, mae rhaid chi preheato'r oven fyd. Nes I blasto fe lan I friggin 250 degrees. Rhywbeth dylech chi ddim wneud, ond os ych chi'n impatient fel fi, it's an option, okay? Tra bod cupcakes yn yr oven yn pobi or whatever, nes I dechrau ar y frosting wedyn. So nes I wneud pink, glas, melyn a gwyrdd, a nes I cymryd piping bag fi, stwff o popeth I mewn, o'n i'n barod wedyn I wneud yr icing. Mae rai pobl, maen nhw'n rhoi y frosting arno'n syth ar ôl i'r cacennau dod allan. I learned the hard way, fi wedi wneud hwnna o'r blaen, a wedyn mae'r frosting just yn toddi. Nes I gadael nhw I cwlo lawr am byti 2 awr. So nes I roi y frosting ar pob un o'r cupcakes, a wedyn nes I cymryd rainbow sprinkles fi a just sprinkle o nhw ar ben. O nhw bach yn flat fel pancakes achos o'r plain flour. A wedyn I dilyn popeth lawr, obviously mae'n rhaid chi cael eich diod. Fi wedi wneud shimmery drinks ma. Fi'n caru rein, fi'n wneud nhw trwy'r amser fi'n cael party. I wneud hwn, na gyd chi angen yw shimmer powder. Un o'r un nes I defnyddio oedd shimmer powder for Prosecco. So nes I cymryd Prosecco glasses fi, nes I roi food colouring mewn yn gyntaf, a wedyn nes I roi diod mewn. Ar ôl I chi roi y diod mewn, nes I cymryd y shimmer powder a wedyn ychwanegu mewn. Nawr, mae rhaid I chi bod yn ddiogel pryd chi'n rhoi e mewn achos mae fel citric acid, so obviously os chi'n rhoi gormod mewn, mae fe literally, mae fe fel explosion, mae fe mynd pob man. A wedyn, dyna ni, chi'r funky diod ma. Fi'n gobeithio, falle pryd fi'n cael shit neu piss, bydd e'n dod allan yn sparkly. Hey. So dyna ni, mae fe'n really syml, ond dyna sut chi'n neud diodydd shimmery. Fi'n gobeithio bod pawb yn enjoyo ei diodydd a'r snacks bach ni wedi creu gyda'n gilydd. Fi off nawr I ddathlu Gay Pride. Just love is love!